paṭisaṅkhā devamanussānaṃ buddho bhagavēti. Taṃ arahatiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātatiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannatiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. ຈະຊົມສະມາທິ ເຮົາຈະສະຫຼັບນີ້. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.